Jonasing Terang corona vaccine ke-en pen akeng keso kacholong. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Pini Nijang Karbi Anglong, lakha hini Amri kaparlo ningkan esek Pastorate Mei padoponlo. Umpanai amondoli along porphai hini apor Pastorate ingjir marli Arnam aphan karcho amei padoponlo. Karcho amei ahut Arnam alam jumesen pen chethanponlo. Bible pen athepi jongponlo. Hemphu ke kapinchong abang Isaiah alothoi along pensi jongponlo. Labangso athepi mondoli asar pensi thanponlo lapen Umpanai ingjir marli pen jumesen Arnam aphan lun mate choir pen archopon. Labangso meipi along Pastor Albert Teron lapen Pastor Arjun Phangcho atum chetongdunsi mei ardi pidun lapen pirthe la-an corona avur le do seta jaimek anta pachonlong pemelo. Umpanai pen Olvinson Rongpi, Lotikemi News, Karbi Anglong. Lapen neli, ilitum pudam alongsi karjap. Halaso group alongsi ilitum pale, neli support neli na. Neli matha ke, ilitum Christian atum ante, ilitum ke chini. Athe, Arnam si, kethek ke, kechong. Non, ilitum Christian non akekroi. Itum chiklo jon pen epon pen. Epoi tang atum kachiklo birta, ilitum tupon pon. Hala, epoi tang atum kachiklo birta lo, non latum, kodwai lo, lun kita lo ta, ilitum theklong. Halaso, elai, hala kepu ke, ne, Arnam aphan kuat, kethe sining kong le, kaping chong ma. Sining kong le, kaping chong ma. Itum akekroi, kateri, ke, alai. An, Arnam, Hemphu ke kapinchong abang pu pen langdamlo pulo tangte, kapinchong ason dopik. Itum emek pen theklong, emek pen theklong pen ason, seneng ason, achikulongpi, chikulongso, arni, lata do kove. Anta kapinchong abang ke Hemphu. Setame itum lahai kadokave aphan apar, pini neli nangtum pen kamatha dam kangtung abang. Pini Arkoi niphai 21 arni, 26 nong Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara Menphangcho amekar Jonasing Terang first dose vaccine ke-en pen ajok akeng keso kacholonglok pen chongdat chotolo ta un-edet anpinlo. Alangli pherangke athengno kachethandun ke, 19 arnisi neli first dose corona Covaxin kache-endun. Aphrang ke neli ok meme amat chipidundedetlo, setame non aphi-ong arul so-ong amat neli chipidundetlo, amat neli keng keso batchetlo. Neli keng chinghumlote chephejeng un-edet titi lapen kebe pakengsetlote chephejeng un-edet titi, lasi neli inutvet neli ke sodet pulote chongdat chotolo abang avelo, lasi local MAC Richard Tokbi, Forest Board Chairman KAAC aphan nangraptha pusi kerap kachohang. Osomar ta bang kethom an do, lasi neli ke neli hem thangta ason ave, lasi prapjin pen nangraptha pusi choningripon. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Kalang lo. Tangte first dose ma second dose lo nangli ke-en dam? First lang lake, ke-en, First lang. First lang. Mane, aphrang ko pen ta lason ikeng pini harjak pehui pehai keso kedo he. Seta ingke bang chethanlo, as iba, i-ok arlo keso kedo ke-en-edet si keme pu ya le he. Seta ingke halaso ke kaphere lo. Mane mo kaphere effect dan na pu ya le he. Amatsi ingke kapini detlo, kosonlo pu paho. Enam detlo. Endundedetlo, halaso abang ke. Endundedetlo. Oh, ingke non aphi-ong, apini arul so-ong ma he. Non ke, jeneba non hapu town ta damlongledet mati. Alo ingke lahai lo, ingke jong hita dam aphi ke dam jokje, pu alam lo he. Tangte nangli kopi arnisi ke-en damlo? Apot ke-en ke 19 arni. 19 arni di. Oh. 19 arni. 19 arni lo anke adap ke anke so keso chetheklong phitlo. Chetheklong phitlo. Ta anke tumi abang ke la-an set selang he. Kam pen ya tumi arnisi ke kam choklem un la. Ante pini ke asap ta klem un. Anke, oh, tuve ajo pen abang ke anke chinghum ta hingno dak lo. Ako chinghum het lo pute ako son ikeng phajong no dak titi ya lo. Ako phajong pen lo pu bebe sap ber pute ako mo kachinghumji pai hingno dak lo. Hingno dak. Oh. Tangte nangli laso vaccine ke-en ke konatsi ke-en dam-iklo? Ke-en dam ke dak la bagan along. Bagan along. Hala bang osomar aphan jitu polio piver adim. Hadaksi en do. En chok pen ke hem kevang ke vang mesen ma tangte? Oh, vang me kevang mesen, so bang ke. Vang mesen, non. Oh, seta adap pen bang ke pulo ho abemar chetheklong phil. Chetheklong phil. Tangte nangli an ke cho ma? An ke cho, seta langset kalidetlo mane i-ok, aini irui lo mati jenba. Anke amatsi kopine detlo, kecho kai kecho pen pen ta. Nangli pakom-ik chetlo, Oh, cho, kom chetlo. Oh. Tangte nangli kopine kethe ding atum aphan kachiningri do ma? Oh, jitu laso ateng pulo tangte neli kachongdat abang te ma jo. Anke neli laso ateng sodet pulo tangte ri arlam abang oh, laso abang avedetpo apot. Lasi mane mana son ke pulo ho aning mesen atum do pusante rap ong me-ong lo. Athe ke, oh, mane la prapjin pen mane kemeji aphan athe neli le sodet pulo tangte dak ke hem ke kasuli ke neli anvet mati. Anke nangli hem asor ke? Neli hem asor do. Do, osomar abang an-ik lo nente? Osomar abang thom. Abang thom. Nangli men ke? Neli men Jona Singh. Jona Singh Terang. Nat arong iklo ne? Dak Menphangcho. Menphangcho. Lasi nangli kachiningri ke, ke Richard Tokbi nangrap asonte. Oh, oh, lapulo. Korkanthi Mondol Congress Committee pen patirpi ponsi pini Malongari ahavar along mei kangni pon. Labangso amei kangni pon lake BJP, ASDC, APHLC asong atum aphan aning kachethe kavedet pen ajoksi Congress asorkar along chepa-okdun rintilo. Lasonsi BJP, APHLC, ASDC asong pen don 54 atum Congress asong aphan aning chethepik ajok hadak arat atum pini chepa-okdun rintilo. Labangso amei along aluhi aman pen nangchetongdun ex Minister Khorsing Ingti, Congress District President Longki Ingti, Langsomepi Block President Congress Komol Singnar, Korkanthi Mondol Congress President lapen klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi dojot pen mei pachun pon. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. La trophy la Bongali atum. Boro aphan chetak lo, hirsa nampipo. Nita vote nampi nangpo. Anke Bongali aphan pulo, nangtum aphan itum ke citizenship akar nampipo. Nangtum ke Bangladeshi ke. Bharatiyo nagorik nampipo pulo, thuki tem. Anke lahenlo he Howraghat ho. Photo dak Diphu lo, pen mona photo, api nampo. Along chepa-okdun ke lahenlo, lasi non ephoi phoi abang ke nelitum Congress ansi nelitum pahai vekji, lapen nelitum dak, nelitum don 45 ne do arat nelitum dak kechepa-okdun ke alanglitum aphan ning chethe ajoine si kechepa-okdunlo. Lapu-an avelo. Kardom. Kopi a party pensi pa-, Neli APHLC pensi chepajokdun, chepa-okdun. Pi apotsi APHLC pen dodunlo, J I Kathar along ke? J I Kathar along ke dodundetlo, athe ke J I Kathar abang ke jo alangli Tuliram alongsi alangli tangka endam pusi neli chini. Pusitame alangliphan mane non apor ateng pen kelong ateng ke Tuliram abang ke hala J I Kathar si klem mati. J I Kathar klemlo anke J I Kathar along abang ke la-an memedetji asonsi nelitum theklong ke, lasi non abang ke Congress along chepa-okdun abangsi kemeji pu abangsi nelitum abang ke Congress along abangsi chepa-okdunlo. Nangli arpu kopi abang klem lason do ma? Arpu, District along president. District along president. Yes. VP. Te nangtum bang ko-an bak do pini nang, la, mane chepa-okdun Congress along? Congress along ke 40 bak doji. Same, same. 47 bak doji. An bak doji. Neli BJP pensi pini Congress along join lo. Athema neli chinidun ateng pulote BJP nelitum aphan kosonsi ke-oinai lo. Athema Congress kedo ason an kali, nelitum non kechethekdam long ta. Jo, konane vaccine en nangji, vaccine en-e pulo tangte konane bank ta lut longle, lapen nelitum vote ta nangthanpetji pusi nelitum aphan pulo. Ni apen chojor cholang ahormu anta chainong lo chojor ta, chojor longle, jo lapusonsi BJP a-government atum nelitum aphan ke-oinai. Je nelitum keduk det arat atum pulote nelitum kesuk ke, kechelangdetji aphanta chainong jon chojordetji aphanta nelitum a-case nangpiji pu an an. Lapuson pulote nelitum lasi BJP. Birta ke lapu-an si kangton pon-iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong.